tasya gyananjana shalakaya chaksurunmilitan yena tasmai shri gurave namaha vanchakalpatarubhyascha kripa sindhupayeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Recording in progress. Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. We're reading chapter 7 of the Nectar of Devotion. It's entitled Evidence from the Scriptures Regarding the Regulative Principles. เราอ่านจากน้ำทิพย์แห่งการวิตนเสียสละค่ะอ่านจากบทที่7ชื่อบทว่าหลักฐานเกี่ยวกับหลักธรรมแห่งการวิตนเสียสละ So we're on the very last item in this chapter, and it's entitled Not Giving Pain to Any Living Entity. เราก็อยู่ในหัวข้อสุดท้ายในบทนี้นะคะชื่อหัวข้อว่าไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับมวลชีวิต So to support this statement, we have a reference from the Mahabharata. เพื่อเป็นการส่งเสริมทฤษฎีนี้เนี่ยเรามีบทที่อ้างอิงมาจากมหาภารตะ So in the Mahabharata it says that a person who does not disturb or cause painful action in the mind of any living entity, and who treats everyone just like a loving father does his children, whose heart is so pure, certainly very soon this person becomes favored by the Supreme Personality of Godhead. ตรงนี้เนี่ยได้กล่าวว่าจากข้อความจากของมหาภารตะบอกว่าบุคคลผู้ไม่หวั่นไหวหรือไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับจิตใจของมวลชีวิตและปฏิบัติกับทุกชีวิตเหมือนกับเป็นบิดาที่รักลูกๆแน่นอนว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าจะทรงชื่นชอบภายในเร็วๆนี้ So we can see it's a very special person being described, that he doesn't disturb other people by his words. ตรงนี้เนี่ยได้เห็นว่าเป็นคนที่ดีมากๆคือเขาจะไม่ได้สร้างความก่อกวนหรือรบกวนให้กับคนอื่นโดยงานของ Often people can speak words which are very painful, which disturb the minds of other people. บางครั้งเนี่ยผู้คนเนี่ยจะใช้คำพูดที่มันทำร้ายจิตใจคนอื่น So we have to learn to control our tongue to speak words which are pleasing to everyone. เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ศิลปะในการที่จะใช้คำพูดที่มันคนอื่นฟังแล้วเนี่ยมันดีต่อใจ So the example is given, we should speak just like a loving father speaks to his children. แต่ตรงนี้เนี่ยบอกว่าให้ตัวอย่างไว้เหมือนกับบิดาเนี่ยที่บิดาเนี่ยที่เวลาเขาคุยกับลูกเขาจะคุยด้วยความรัก And then if we keep our heart pure, then we become favored by Krishna. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำจิตใจของเราให้มันสะอาดเราก็จะเป็นที่โปรดปรานของคริสต์ So Prabhupada explains, he said, in this so-called civilized society, in other words, in the modern times, there is sometimes agitation against cruelty to animals. มีเสภาวะสอนอธิบายต่อบอกว่าในสังคมมนุษย์ที่สมมุติว่าเจริญแล้วบางครั้งเนี่ยมีการต่อต้านกับความโหดร้ายที่มนุษย์ทำต่อสัตว์ But at the same time,
they maintain slaughterhouses. แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะมีการเปิดโรงฆ่าสัตว์อยู่ตลอด So a devotee of Krishna, a Vaishnava, is not like that. แต่ว่าไวชนาวะเนี่ยจะไม่เป็นเช่นนั้นสาวกของคริชนาจะไม่เป็นเช่นนั้น A devotee of Krishna, a Vaishnava, can never give pain to any living entity, and he cannot support slaughtering animals. เพราะว่าสาวกของคริชนาเนี่ยจะไม่ให้ความเจ็บปวดต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆและเขาจะไม่ทำการส่งเสริมโรงฆ่าสัตว์โดยเด็ดขาด So sometimes people, they agitate, they say, oh, we have to be nice to the animals, and they're nice to things like animals like cats and dogs. บางครั้งเนี่ยผู้คนก็จะบอกว่าเราเนี่ยจะต้องรักสัตว์แต่ว่าสัตว์ที่เขาจะรักเนี่ยเขาจะรักแค่แมวกับสุนัข But at the same time, they will eat things like cow meat, and they'll eat all kinds of different meat, fish and eggs. They'll eat all non-vegetarian foodstuffs. They don't think there's anything wrong in that. แต่ว่าสิ่งที่เขาจะเลือกกินเนี่ยเขากินปลาไก่ทุกอย่างที่เป็นเนื้อสัตว์แต่เขาก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไร But they talk about being kind to animals. แต่ในขณะเดียวกันเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยเป็นคนดีต่อสัตว์ให้ใจดีต่อสัตว์ And they have a society to prevent cruelty to animals. เขามีสังคมที่มีความโหดร้ายต่อสัตว์ But the people who run these societies, which are supposed to be protecting animals, they're all meat eaters, and every day they eat meat. แต่บุคคลที่ทำโรงที่เป็นผู้นำสังคมอยู่เนี่ยพวกเขาทั้งหลายก็กินเนื้อสัตว์กันทั้งนั้นแล้วก็ส่งเสริมการฆ่าสัตว์ด้วยกันทั้งนั้น So it's contradictory to think like that. To do like that is certainly contradiction. เพราะฉะนั้นมันเป็นการที่เหมือนกับว่าการทำแบบนั้นแล้วก็พูดแบบนั้นเนี่ยการกระทำกับคำพูดเนี่ยมันขัดกัน We should be kind to all living entities. เราควรที่จะมีความใจดีแล้วก็เมตตาต่อสัตว์ทุกชนิดสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง And we don't want to give pain to any kind of living entity, to any creature. เราก็ไม่อยากจะสร้างความเจ็บปวดให้ทุกสิ่งมีชีวิต All right, that's the end of chapter 7. We're going to go on now to chapter number 8, and we'll hear about offenses to be avoided. เราก็จะจบไปแล้วนะคะในบทที่7ต่อไปเราจะฟังในบทที่8ก็คืออาบัติที่ควรหลีกเลี่ยง Right, so in the supplement to the Vedas, there is a list of 32 offenses to be avoided. สำหรับพระเวทแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ32อาบัติที่ควรที่จะหลีกเลี่ยง So the first offense to be avoided is one should not enter the temple of the deity in a car or a palanquin or with shoes on the feet. ก็คือกฎข้อที่1เนี่ยบอกอาบัติข้อที่1ก็คือบุคคลเนี่ยไม่ควรที่จะนั่งรถยนต์หรือว่ารถเกี่ยวหรือว่าใส่รองเท้าเนี่ยในการเข้าไปในวัดเพื่อไปหาพระปฏิมา So important, you're going into the temple room. It's very wrong to wear your shoes. You must take your shoes off before you go in. มันเป็นการผิดมากถ้าเกิดเราจะไม่ถอดรองเท้าของเราเราควรที่จะถอดรองเท้าของเราก่อนที่จะเข้าไปในห้องพระ We wear our shoes outside and we walk on the roads. We walk through everything. You can't walk into the temple with those shoes on. เวลาเราออกจากรถเราก็ใส่รองเท้าแต่ว่าเวลาเราจะเข้าวัดเนี่ยเราไม่ควรใส่รองเท้าเข้าไปในวัด Even you may say my shoes are clean. No, you cannot wear the shoes in the temple. It's against the rules. บอกว่าไม่ควรไม่ใช่แค่รองเท้าบอกว่ารองเท้าฉันสะอาดเข้าไปได้ไม่ใช่คือไม่ควรใส่รองเท้าใน Temple Hall. And we should not enter the temple being carried on a palanquin. แต่ก็ไม่ควรที่จะแบบว่าอยู่ในหอวัดแล้วก็แบบว่า
เขาเรียกว่ารถนั่งบนเกี่ยว Of course, sometimes people have to enter in a wheelchair. Sometimes they will come to the temple in a wheelchair. แต่ก็มีบางครั้งที่ผู้คนเนี่ยจะมาที่วัดโดยนั่งรถเข็น Sometimes people are not able to walk. They're in such poor health. They're not able to walk into the temple. They come in a wheelchair. พอไม่มีแรงมากพอที่จะเดินเขาก็จะมากับรถนั่งรถเข็นอะไร So that is allowed. That's a special case. ก็อนุญาตอยู่เพราะนั้นเป็นแบบพิเศษไป Okay, the second offense. Second offense, one should not fail to observe the various festivals for the pleasure of the Supreme Personality of Godhead, such as Janmastami and Rath Yatra. ข้อที่สองบอกว่าไม่ควรละเลยการถือปฏิบัติฉลองวันสำคัญต่างๆเพื่อให้องค์พระควานทรงพอพระทัยเช่นวันจันมาสตมีและรัฐยาตรา So Janmastami is of course a very big festival. That's the birthday of Lord Krishna, and that comes in another couple of months. จันมาสตมีเนี่ยเป็นวันสำคัญมากก็คือเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระกฤษณะซึ่งอันนี้จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนประมาณสองเดือนก็เกิดขึ้น So Janmastami, we have to have a festival, and we want to decorate the temple nicely, and we should do some fasting also, and then break the fast late in the night. แล้วก็เป็นวันสำคัญมากที่เราควรที่จะแบบว่าเฉลิมฉลองแล้วก็มีการถือศีลอดด้วยแล้วก็จะเลิกผิดศีลตอนประมาณตอนกลางคืน And Rath Yatra is a festival which is coming very soon. The 1st of July will be the day of Rath Yatra. แต่ราชยาตราเนี่ยก็เป็นเทศกาลที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ก็คือวันที่1 กรกฎาคม And before the Rath Yatra, 2 weeks before Rath Yatra, we have the bathing of Lord Jagannath, the Snan Yatra. แล้วก็ก่อนจะถึงเทศกาลราชยาตราประมาณ2 สัปดาห์เนี่ยเราจะมีเทศกาลที่เรียกว่าสนานยาตราคือการอาบน้ำให้พระองค์เจ้าจักรนันท์ So that Snan Yatra festival, that's coming next week. สนานยาตราเนี่ยจะเริ่มขึ้นสัปดาห์หน้า It's a very nice festival. We have the opportunity to pour substances like milk and ghee and honey and water onto the body of Lord Jagannath. เทศกาลนี้พิเศษมากก็คือจะเป็นเทศกาลที่มันจะเป็นโอกาสให้เราสามารถลดน้ำจงองค์จักรนาถทรงน้ำองค์จักรนาถเป็นเนยเป็นนมเป็นน้ำผึ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ And after the Snan Yatra, then the deity will go into isolation for 2 weeks. แล้วหลังจากที่สนานยาตราจบเนี่ยพระปัตมาเนี่ยจะเข้ารับการรักษาตัวประมาณ2 สัปดาห์ Just like when we get COVID, we have to go into isolation. เหมือนกับตอนที่เราเป็นโควิดเนี่ยเราก็ต้องไปเหมือนกับกักตัว So Lord Jagannath, Lord Balaram and Subhadra Maharani, they also go into quarantine for 2 weeks after the bathing festival. เหมือนกันพระองค์เจ้าจักรนาถบาลเดฟแล้วก็สุภัตราพวกท่านก็จะมีการรักษาตัวเป็นประมาณ2 สัปดาห์ And then they will come out, and when they come out, then we have the Rath Yatra. We have the parade, we place the deities on a chariot and we pull the chariot. และหลังจากที่พวกท่านดีขึ้นแล้วเนี่ยพวกท่านก็จะออกมาชมผู้คนโดยการนั่งบนราชรถเราก็เรียกว่าราชยาตราเราก็จะทำการดึงราชรถเนี่ยไปทั่วทั้งหมด So we celebrate this festival every year. เราจะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ทุกปี Of course, for the last 2 years, because of the pandemic situation, we haven't been able to celebrate it very well. 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ไม่ค่อยดีเนี่ยทำให้เราไม่ได้ทำการเฉลิมฉลองเลย But now this year, gradually with the COVID passing over, then we're hoping that there will be nice Rath Yatra.
แต่ปีนี้เนี่ยโควิดได้จบลงแล้วก็หวังว่าจะได้มีเทศกาลรัฐยาตรากัน So then number 3, one should not avoid bowing down before the deity. ข้อ 3 บอกว่าไม่ควรหลีกเลี่ยงการก้มลงกราบต่อหน้าพระปฏิมา So sometimes we may feel very difficult, I'm very tired, I'm not so energetic, I don't like the effort of bowing down, but we have to do it. บางครั้งเนี่ยเราจะไม่มีพละกำลังว่าวันนี้เรารู้สึกไม่ค่อยไหวเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นเราควรที่จะเวลาเห็นพระปฏิมาคือเราจะต้องก้มลงกราบ There was one devotee, he was a very big man. He had a very big, heavy body. And he told Prabhupada, he said, sometimes I just don't feel like bowing down. มีสาวคนหนึ่งเนี่ยอ้วนมากเหมือนแบบว่าตัวใหญ่มากแล้วก็แบบว่าแล้วเขาแบบรู้สึกยากมากในการที่จะก้มลงกราบเขาก็บอกพระปานว่าพระปานครับผมรู้สึกผมแบบไม่ค่อยอยากจะก้มลงกราบเลย And Prabhupada said, anyway, you do it anyway. Even you don't feel like it, you do it. แล้วพระปานบอกถึงแม้เธอรู้สึกเหมือนแบบว่าจะไม่อยากทำแต่ให้เธอทำมันไปต่อไป All right, number 4. One should not enter the temple to worship the Lord without having washed one's hands and feet after eating. ข้อ 10 บอกว่าไม่ควรที่จะเข้าไปในวัดเพื่อบูชาพระองค์พระขวานดุไม่ล้างและเท้าหลังจากรับประทานอาหาร So after we eat, it's important that we should wash our hands and mouth, and even the feet should be washed. หลังจากการรับประทานอาหารของเราแล้วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรที่จะล้างปากล้างมือแล้วก็ล้างเท้า So when we go to the temple, often when you're on the way into the temple, they will have a foot bath there in the front, along the door, in front of the door of the temple. There will be a little bath water which is there on the step, and you walk through that water and your feet get washed. ทางเข้าวัดเนี่ยจะมีเหมือนกับที่เอาไว้ล้างเท้าเพื่อให้เราเนี่ยได้ล้างเท้าก่อนที่เราจะเข้าไปในวัด So it's important, we have to learn, before eating and after eating, we should wash our hands. คือเราควรที่จะล้างมือแล้วก็เท้าของเราก่อนแล้วก็หลังการทานการรับประทาน And especially before we go into the temple, we must wash our hands and our feet. โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในห้องพระเราจะต้องล้างเท้ากับล้างมือก่อนเวลาเราไปวัด All right, number 5. One should not enter the temple in a contaminated state. ข้อ 5 บอกว่าไม่ควรที่จะเข้าไปในวัดในขณะที่มีมลทิน So then in the Vedic scriptures, there's different instructions about who's contaminated. ตามหลักพระเวทแล้วเนี่ยก็จะมีสิ่งที่จะบอกว่าบุคคลเนี่ยจะเป็นมลทินอย่างไรบ้าง So if somebody dies in the family, then the whole family becomes contaminated. ถ้าเกิดมีใครตายในครอบครัวเนี่ยคนสมาชิกในครอบครัวมีใครเสียชีวิตนั้นถือว่าเป็นมลทิน And for different families, it will be for different periods. แล้วก็ในครอบครัวที่ต่างกันเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่ต่างกัน And yeah, it depends on their caste and their status, how long they have to be in, how long they're contaminated. ก็จะเป็นตามชั้นระดับวรรณะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีระยะเวลากี่วัน If the family is a Brahmana family, then their contamination period is for 12 days. ถ้าเขาเป็นครอบครัวของบราหมณะเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาทั้งหมด12 วัน
But if the family is Kshatriya or Vaishya, then the contamination is 15 days. แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคเชตริยาเนี่ยหรือว่าแล้วเขาจะประมาณ15 วัน And if the family are Sudras, then they are contaminated for 30 days. ถ้าเกิดครอบครัวเป็นซูดราเนี่ยของเขาจะประมาณมณฑินประมาณ30 วัน So that means for the 30 days they cannot enter the temple. ก็หมายถึงว่าใน30 วันนี้เนี่ยเขาไม่ควรที่จะไปวัด But generally we don't follow that because Prabhupada said if we followed it, it would be harmful for our devotional service. We would never become Krishna conscious. แต่เสวานบอกว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามสิ่งตรงนี้ก็ได้เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับชีวิตทิพย์ของเรา So becoming Krishna conscious is more important than all these rules and regulations. การที่เราจะมีกฤษณจิตสำนึกเนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่ากฎระเบียบเหล่านี้ทั้งหมด So number 6, one should not bow down on one hand. ข้อ 6บอกว่าไม่ควรก้มลงกราบด้วยมือเพียงข้างเดียว So sometimes we're lazy and we'll just bow down on one hand. So we should bow down fully. The full body should go down on the ground. แล้วก็บอกว่าเราบางครั้งเนี่ยจะขี้เกียจแล้วก็บอกว่าอย่าจะก้มลงกราบด้วยการที่แบบว่าเอามือแค่ข้างเดียวไหว้อะไร All right. So then the next item, number 7. One should not circumambulate in front of Sri Krishna. ข้อ 7เนี่ยบอกว่าไม่ควรที่จะเดินทักษิณาหน้าสรีกฤษณะ What is wrong with your microphone, Archana? Oh, maybe I got some message on. Archana, are you there? Yes, Guru Maharaj, can you hear me now? Yes. Why is your sound going off? Sometimes your sound is up and down, not stable. Okay. Now it's okay. Yes. So when we circumambulate the temple, we should begin from the deity's right-hand side and come around the temple. บอกว่าตอนที่เราเดินทักษิณาวัดเนี่ยควรที่จะเดินทักษิณาโดยให้พระปฏิมาเนี่ยจากทางซ้ายมือของพระปฏิมา And we do the circumambulation outside the temple structure, and we go round at least 3 times a day. ให้เดินจากด้านพระหัตถ์ขวาของพระปฏิมาแล้วก็ควรที่จะเดินรอบวัดแบบนี้นะอย่างน้อย3 ครั้งต่อวัน You'll see, when the temple is designed properly, then they make arrangements. There's a path for the parikrama path to go around the deities. ถ้าเกิดว่าวัดเนี่ยถูกสร้างมาในรูปแบบที่มันแบบถูกต้องตามโครงสร้างวัดที่แท้จริงเนี่ยคือมันจะมีพื้นที่ให้บุคคลเนี่ยสามารถที่จะเดินทักษิณารอบวัดได้ Just like you go to Krishna Balaram temple in Vrindavan, every morning they bring Prabhupada and they take him round to circumambulate the temple. เหมือนกันกับตอนเช้าที่วัดกฤษณบารารามเนี่ยที่นั่นก็ตอนเช้าเนี่ยเขาจ้างพระพานแล้วก็เดินรอบวัด And in Mayapur also, they bring the Prabhupada deity around and they go around all the altars, around the Nrsingadev, and Panchatattva, and Radhamadava, and they go around 3 times. แล้วก็ไปรอบเรื่อยๆเลยก็จะมีพาไปรอบนรสิงหเดชพาไปรอบนรสิงราดามาเดวะ
แล้วก็ปัญจตตัวทั้งหมด3 หิ้ง And then they bring Prabhupada to the Vyasasan and we do Guru Puja. แล้วก็พาศิลปภาพมานั่งที่วิยาศาสันแล้วก็เริ่มทำกุรุปูจา Number 8, one should not spread his legs before the deity. ข้อ 9 บอกว่าในข้อ 8 บอกว่าไม่ควรที่จะยื่นเท้าออกต่อหน้าพระปฏิมา So it's considered very bad etiquette to stretch out your legs in front of the deity. You have to keep your legs covered and folded. ฉันถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีถ้าเกิดจะยื่นขาออกมาต่อหน้าพระปฏิมาเวลานั่งก็ควรนั่งให้แบบว่ารวบรวมขาให้เรียบร้อย And then the next item, number 9, is more about how we should sit in the temple room in front of the deity. แล้วข้อ 9 ก็คือควรจะนั่งยังไงต่อหน้าพระปฏิมาบอก So it said we shouldn't sit in front of the deity holding our ankles. เราไม่ควรนั่งโดยท่าที่เหมือนกับจับข้อเท้า And we cannot hold our elbows or our knees with our hands. เราไม่ควรที่จะจับข้อศอกหรือว่าหัวเข่าด้วยมือของเรา So I have to sit with our knees on the ground. ควรนั่งคัตตมะแบบว่าเข่าเนี่ยอยู่ติดพื้น And I have to sit like a yogi. ควรที่จะใช้ท่านั่งเดียวกับโยคี So every day we are sitting, so people come, they learn to sit down, and gradually their legs will become flexible. They can sit properly. แล้วก็ไม่นานเนี่ยก็จะให้นั่งเป็นท่านั้นก็จะทำให้นั่งได้หลายคนแล้วก็จะนั่งแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สุภาพ All right, number 10, one should not lie down before the deity of Krishna. ข้อ 10 เนี่ยบอกว่าไม่ควรที่จะนอนต่อหน้าพระปฏิมาของคริชนา We shouldn't lie down before. You lie down, you may go to sleep, but it's not good. แต่ถ้าเกิดเรานอนต่อหน้าเนี่ยเราอาจจะหลับได้ไม่ดี Then number 12, one should never speak a lie before the deity. แล้วข้อ 12 ไม่ควรที่จะพูดโกหกหรือว่าพูดปดต่อหน้าพระปฏิมา So sometimes it's customary, if there's some doubt about something, people will go in front of the deity and they will be asked to tell the truth in front of the deity. แล้วมันก็เป็นวิธีที่เราแบบว่าบางทีเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่แบบให้คนเนี่ยเวลาอยากรู้ว่าเขาพูดความจริงหรือเปล่าก็จะพาเขาไปต่อหน้าพระปฏิมาแล้วก็บอกให้เขาพูดสิ่งนั้นออกมา If one goes in front of the deity and speaks a lie, it's very sinful. ถ้าบุคคลเนี่ยไปต่อหน้าพระปฏิมาแล้วก็พูดโกหกเนี่ยมันบาปมาก So when we come in front of the deity, people are very conscious to tell the truth. ๆเวลามาต่อหน้าพระปฏิมาแล้วเนี่ยผู้คนก็จะมีความแบบว่าโอเคตั้งใจในการที่จะพูดความจริงมากขึ้น And if you speak something which is not true in front of the deities, then you'll get punished for that. แต่ถ้าเกิดเราพูดในสิ่งที่มันไม่ใช่ต่อหน้าพระปฏิมาเนี่ย You see, that there's a story about Shakshi Gopal, the witness deity. เรามีเรื่องเล่าของสักชิโกพาวอยู่ซึ่งเป็นพระปฏิมาที่เป็นพยาน So the old man had promised the young man that he would give his daughter to marry the young man. พอมีชายชราคนหนึ่งเนี่ยให้คำสัญญากับพ่อหนุ่มน้อยบอกว่าข้าเนี่ยจะให้สาวน้อยลูกสาวของข้าเนี่ยเป็นแต่งงานกับเจ้า But the family, when he went home, the family did not agree. They wouldn't allow the old man to give his daughter to the young man. แต่เวลาชายหนุ่มนั้นกลับบ้านไปเนี่ยปรากฏว่าเขาจะไม่เขาไปขอจริงๆเนี่ยคนแก่นี้ก็จะไม่ได้ยกลูกสาวให้ So the young man is poor, and the old man was from a rich family. His daughter was rich, so
So they didn't want the daughter to marry the poor man. อาจารย์ชายหนุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจนเสร็จทีนี้พ่อเนี่ยก็เลยไม่อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับคนที่จน So the deity was a witness to the man's promise. พระปฏิมาเนี่ยก็เปรียบเสมือนก็เป็นพยานต่อคำสัญญาของชายชรา The deity had to come to show that the man had told the truth, the young man had told the truth. พระปฏิมาก็เลยต้องมาเพื่อเป็นพยานหลักฐานว่าผู้ชายคนแก่เนี่ยพูดจริงๆ Number 11, one should not accept prasad before the deity. ข้อ11บอกว่าไม่ควรที่จะรับประทานประสาทต่อหน้าพระปฏิมา So when we distribute prasadam, we close the curtains first. We don't distribute prasadam in front of the deities. แต่เวลาเรารับประทานประสาทกันเนี่ยเราก็จะปิดผ้าม่านก่อน 12. One should never speak a lie before the deity. Oh, we just had that one, right? Yes, Guruj. How is that? It's there twice? We had that one. Okay. One should never speak a lie. Number 13, one should not talk very loudly before the deity. แล้วก็13คือไม่ควรที่จะพูดเสียงดังต่อหน้าพระปฏิมา So we should not talk loudly. We should talk softly. We should just chant the holy name of the Lord. When we go in the temple room, we shouldn't talk anything which is not Krishna conscious. ตามหลักแล้วในเวลาเราไปที่วัดเนี่ยเราไม่ควรที่จะพูดอะไรเลยที่ไม่ได้เป็นกฤษณจิตสำนึก And whatever we say, we shouldn't talk loudly. We shouldn't shout and scream. หรือก็อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเราไม่ควรที่จะเสียงดังหรือว่ากรีดหรือว่าร้องเสียงดัง If we do that, we'll just disturb the deity. It's not good. ถ้าเราทำเช่นนั้นเนี่ยก็จะเป็นแค่พฤติกรรมของการที่เรารบกวนพระปฏิมาเท่านั้น Number 14, one should not talk with others before the deity. ข้อ14เนี่ยข้อ14บอกว่าไม่ควรที่จะพูดคุยกันต่อหน้าพระปฏิมา So in the temple room in front of the deities, we should only have glorification of Krishna. We shouldn't talk anything which is not Krishna conscious. ดังนั้นเราควรที่จะถ้าต่อหน้าพระปฏิมาแล้วเนี่ยมีควรที่จะสรรเสริญพระปฏิมาอย่างเดียวไม่ควรที่จะพูดเรื่องอื่นใด Number 15, one should not cry or howl before the deity. ข้อ15บอกไม่ควรที่จะร้องไห้หรือว่าร้องไห้ต่อหน้าพระปฏิมา So if young children are crying or howling, then we have to take them out of the temple room. They shouldn't be in front of the deities crying. แต่ถ้าเกิดว่ามีเด็กน้อยร้องกรีดอะไรเงี้ยเราไม่ควรที่จะเอาเขาไว้ในห้องพระควรที่จะเอาออก And we should not quarrel or fight before the deity. เราไม่ควรที่จะทะเลาะกันหรือว่าต่อสู้กันต่อหน้าพระปฏิมา So we should behave peacefully. We should be quiet. เราควรที่จะสงบนิ่งแล้วก็ทำตัวให้เหมาะสม One should not chastise others. One should not chastise anyone before the deity. แล้วก็ไม่ควรที่จะด่าว่าคนอื่นต่อหน้าพระปฏิมา So we don't want to criticize people in front of the deity. That's not good. Don't find fault with people. เราไม่ควรที่จะหาข้อผิดพลาดของคน And then number 18, one should not be charitable to beggars before the deity. ข้อ18บอกว่าไม่ควรที่จะให้ทานต่อหน้าพระปฏิมา So in front of the deity, there's so many points, so many things we have to observe.
We should know what is the proper behavior. แล้วก็ต่อหน้าพระปฏิมาเราไม่ควรที่จะทำมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราควรรู้ในสิ่งที่เราไม่ควรที่จะกระทำ Now, when we go to a holy place, we should give charity to the beggars, but we don't do that in front of the deity. We do that outside the temple. แล้วเราไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราควรที่จะให้ทานแต่ว่าไม่ใช่ให้ทานต่อหน้าพระปฏิมาก็ทำได้แบบว่าหลังวัดอะไร So generally the beggars, they'll be at the door of outside the temple, or the gate of the temple, and there we give some charity. แล้วเนี่ยขอทานก็จะอยู่ข้างหน้าวัดหน้าประตูทางเข้าของวัดอะไรอย่างนี้เราสามารถให้ได้ Number 19. One should not speak very harshly to others before the deity. ข้อ19ไม่ควรกล่าวคำรุนแรงกับผู้คนอื่นต่อหน้าพระปฏิมา 20. One should not wear a fur blanket before the deity. ข้อ20บอกว่าไม่ควรที่จะสวมใส่ขนสัตว์ต่อหน้าพระปฏิมา So you can see there's many rules and regulations in the temple room. Not only how you behave, but also the clothes you wear are also important. ไม่ใช่แค่พฤติกรรมอย่างเดียวแต่ว่าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เนี่ยก็มีความจำเป็นด้วย So we don't wear a fur blanket. A fur blanket means that you've taken the fur from some animal. So it's not good to wear in front of the deity. ตรงนี้บอกว่าไม่ควรที่จะสวมใส่ขนสัตว์บางทีขนสัตว์ที่เป็นผ้าห่มหรือว่าเป็นเสื้อกันหนาวอะไรถ้ามันแบบทำมาจากขนสัตว์เราไม่ควรที่จะสวมใส่ And then 21, one should not eulogize or praise anyone else before the deity. บอกว่าข้อ21บอกว่าไม่ควรที่จะสรรเสริญเยือนยอผู้อื่นต่อหน้าพระปฏิมา Sometimes people don't follow this. Although we're not supposed to praise people in front of the deity, sometimes they like to praise somebody or they want to speak about someone and praise them. We shouldn't do it in front of the deity. แต่บางคนเนี่ยก็จะอยากชมใครบางคนอะไรแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ควรทำต่อหน้าพระปฏิมา And then number 22, we should not speak any ill names before the deity. 23บอกว่าเราไม่ควรที่จะกล่าวคำหยาบต่อหน้าพระปฏิมา We may have something bad to say. We shouldn't say that in front of the deities. เราอาจจะมีอะไรที่คำพูดที่ไม่ดีอะไรแต่สิ่งเหล่านั้นเราไม่ควรพูดต่อหน้าพระปฏิมา Number 23, one should not pass air before the deity. ข้อ23บอกว่าไม่ควรผายลมต่อหน้าพระปฏิมา So sometimes people have bad health and they pass air. So you shouldn't worship the deity if you're in that condition. บางคนเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้วก็ชอบตดเยอะอะไรอย่างเงี้ยต้องไม่ควรที่จะบูชาพระปฏิมาในช่วงนั้น One should not fail to worship the deity according to one's means. ไม่ควรที่จะเมยเชยในการบูชาพระปฏิมาตามที่ตนทำได้ And Prabhupada says in the Bhagavad Gita, it is stated that the Lord is satisfied if some devotee offers him even a leaf or a little water. ในพระกฏกีตาเนี่ยท่านได้องค์พระวานทรงกล่าวว่าพระองค์เนี่ยจะทรงมีความพึงพอพระทัยกับสาวกแม้แต่เพียงถวายใบไม้หรือว่าน้ำนิดเดียวแต่พระองค์ So this process of offering even a leaf or a little water, this can be done by even the poorest person. เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถทำได้แม้แต่คนที่จนมากที่สุด But that does not mean that if somebody is a rich person, he should not offer nice things to the Lord. ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนรวยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะ
ไม่ได้ให้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถวายสิ่งดีๆให้กับพระเจ้า If someone is a rich person, then they should offer more. They should make a nice opulent offering to the Lord. ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเป็นถ้าเกิดเขารวยเนี่ยก็ควรที่จะทำอาหารที่อร่อยๆแล้วก็ถวายให้กับพระเจ้า Yeah, you can't think, oh, Krishna just asked for a leaf and a little water, so I just give that. No, if you have more, if you're a rich person, then offer more. ถ้าเราเป็นคนรวยเนี่ยบอกว่าคริชนาอยากจะได้แค่ใบไม้กับน้ำไม่ใช่ถ้าเรารวยแล้วเรามีเยอะเราก็ถวายได้มากขึ้น And he can offer nice decorations of flowers, as well as nice foodstuffs. แล้วก็สามารถถวายดอกไม้สวยงามได้ And there are different kinds of foodstuff, with food which is licked, food which is chewed, food which is sucked, and food which is swallowed. 4 kinds of different tastes. We should offer all 4 different kinds of tastes to Krishna. แล้วก็ถวายอาหารที่สามารถแบบว่าเป็นดูดกินเลียเคี้ยวกินอย่างเงี้ยหลายรสชาติอย่างเงี้ยให้คริชนาให้ครบ So a rich person shouldn't think that he will spend all his money for sense gratification and just offer the most simple things for Krishna. That's not right. คนรวยไม่ควรคิดว่าจะใช้เงินในการสนองประสาทสัมพันธ์ของตัวเองแล้วก็ถวายให้คริชนาแค่นิดเดียว If someone's able to, if he has good money, has a good income, then he can spend more for the worship of Krishna. ถ้าเกิดใครมีเงินมากก็สามารถใช้เงินมากขึ้นในการบูชาคริชนาได้ So number 25, one should not eat anything that is not offered first to Krishna. ข้อ25ว่าเราไม่ควรที่จะรับประทานอาหารอะไรที่ไม่ถวายให้คริชนาก่อน So a devotee wants to eat the prasadam. So whatever he cooks, he should offer to Krishna. And then he takes the food offered to Krishna, which is called prasadam. It means mercy of Krishna. ควรที่จะรับประทานอาหารที่เป็นประสาดคืออะไรที่ทำกับข้าวเสร็จถวายให้คริชนาก่อนแล้วก็รับประทานสิ่ง So some devotees there follow this very strictly. They will only take the food offered to the deity. สาวบางคนเนี่ยก็จะปฏิบัติตรงนี้อย่างเคร่งครัดคือจะรับประทานอาหารที่ถวายให้กับพระปฏิมาของตนเท่านั้น Number 26. One should not fail to offer fresh fruit and grains to Krishna according to the season. 26บอกว่าไม่ควรที่จะพลาดในการถวายผลไม้และก็ธัญพืชที่สดใหม่ตามฤดูกาลให้กับคริชนา Just like now, this season, this is the time for lychees and mangoes. These kind of fruits are in season. ตอนนี้เนี่ยเป็นฤดูสำหรับลิ้นจี่แล้วก็มะม่วง So those are the foods which are in season. Those are the ones which should be offered to the deities. ผลไม้ตามฤดูกาลควรเป็นผลไม้ที่เราควรถวายให้กับพระปฏิมา So that's true for both the fruits and for the grains. Whatever we grow in the season, then we offer it to Krishna. แล้วก็ทั้งธัญพืชแล้วรวมคุณธรรมตรงนั้นด้วยแล้วสิ่งเหล่านี้นะเราควรถวายให้กับคริชนา Number 27. After food has been cooked, no one should be offered any foodstuff unless it is first offered to the deity. 27บอกว่าหลังจากการปรุงอาหารแล้วไม่ควรที่จะมีการแจกจ่ายอาหารนั้นให้กับผู้ใดจนกว่าจะได้ถวายให้กับพระปฏิมากร So first all the food is offered to the deity,
And after the food is offered to the deity, then the devotees are given prasadam. อันดับแรกเนี่ยอาหารหลังจากปรุงแต่งเนี่ยก็คือจะถวายให้กับพระปฏิมากรแล้วก็จะแจกจ่ายให้กับสาวก The deity is the proprietor, and we are all his servants. พระปฏิมาเนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยในการส่งสิ่งเหล่านี้มาให้แล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยก็จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ So we have to recognize Krishna as the proprietor, offer everything to him for his pleasure. แล้วเราก็ควรที่จะรู้จักกฤษณาเหมือนกับพระองค์ทรงเป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็รับใช้พระองค์ All right, number 28. One should not sit with his back towards the deity. ข้อ 28 บอกว่าไม่ควรที่จะนั่งหันหลังให้กับพระปฏิมา So that is bad manners. If you have your back towards the deity, it's not good. Devotees have to learn to sit side on, so that the back is not facing the deities. เพราะฉะนั้นมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหันหลังให้กับพระปฏิมา 29. One should not offer obeisances silently to the spiritual master. Or, in other words, one should recite aloud the prayers to the spiritual master while offering obeisances. ข้อ 29 บอกว่าไม่ควรที่จะถวายความเคารพแด่พระอาจารย์ทิพย์แบบเงียบๆหรืออีกในหนึ่งเราควรที่จะถวายบทมนต์แสดงความเคารพต่อพระอาจารย์ทิพย์ด้วยการเปล่งเสียงดัง So this is important. When you offer obeisances, you have to say aloud the prayer to the spiritual master. ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญคือเวลาเราถวายความเคารพต่อพระอาจารย์เนี่ยเราต้องพูดเสียงดังเปล่งออกมา I remember when we got initiation from Srila Prabhupada. Srila Prabhupada would call us one by one, and we would each go in front of Prabhupada's Vyasasan and offer obeisances. ท่านบอกว่าท่านจำได้เลยตอนสมัยศิลปพระพานตอนนั้นเนี่ยพวกท่านจะไปแล้วก็ก้มลงกราบแล้วก็จะกล่าวบทมนต์ถวายเสวาวันเป็นรายบุคคล And Prabhupada would tell us, say aloud, say the prayer aloud. He wanted to hear it. แต่พระพานก็จะบอกว่าพูดให้ดังๆพูดให้ดังๆกว่านั้นอีกท่านอยากจะได้ยิน So it's a rule, you see, it's mentioned here that we have to offer it. Even the spiritual master's not there, but still we say the prayer out aloud. ถึงแม้ว่าพระอาจารย์ทิพย์จะไม่อยู่ที่นั่นเนี่ยแต่ว่าเราจะต้องพูดบทมนต์เนี่ยให้ดังๆ So everyone should know how to offer the prayer to the spiritual master. ทุกคนเนี่ยควรที่จะรู้ว่าจะถวายความเคารพต่อพระอาจารย์ทิพย์ได้อย่างไรบ้าง All right, next one, number 30. One should not fail to offer some praise in the presence of the spiritual master. ก็30บอกว่าไม่ควรที่จะมีความบกพร่องในการใช้คำสรรเสริญพระอาจารย์ทิพย์ต่อหน้า So, some praise, you just say, Gurudev ki jai, Prabhupada ki jai. แล้วก็การชมเชยก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่าบอกกุรุเดฟกีเจยหรือว่าพระอุปากีเจย We should show some respect. This is showing respect to the spiritual teacher. อันนี้คือการแสดงความเคารพต่อพระอาจารย์ทิพย์ Number 31. One should not praise himself before the spiritual master. ข้อ 31บอกว่าไม่ควรที่จะสรรเสริญตนเองต่อหน้าพระอาจารย์ทิพย์ So we shouldn't be glorifying, we shouldn't be praising, we shouldn't speak big things about ourselves, we shouldn't be saying, oh, I did this, I did that.
Don't glorify ourselves in the presence of the spiritual master. เราไม่ควรที่จะชมตัวเองบอกว่าฉันทำสิ่งนี้ฉันทำสิ่งนั้นต่อหน้าพระปฏิมาและต่อหน้าพระอาจารย์ If we do that, that is just false ego. We're thinking ourselves important. ถ้าเราทำเช่นนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอหังการที่ผิดคิดว่าตนเองเนี่ยสำคัญ So we should develop humility. เราควรที่จะพัฒนาความอ่อนน้อมถ่อมตน Number 32. One should not deride the demigods before the deity. ข้อ32บอกว่าไม่ควรที่จะเย้ยหยันเทวดาต่อหน้าพระปฏิมา So the demigods, they're all assistants of the Supreme Lord. เราเทวดาเนี่ยเป็นผู้ช่วยขององค์พระขวาน And if we deride them, if we say something not very good about the demigods, then it's not pleasing to the deity. ถ้าเราเนี่ยพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเราเทวดาสิ่งนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพระปฏิมา We should always think how to please Krishna. เราควรที่จะคิดอยู่เสมอว่าจะทำให้คริสต์เนี่ยสมบูรณ์พอพระทัยได้อย่างไร So it's important for us to hear these different offenses and to know about these offenses. จึงมีความสำคัญมากสำหรับเราที่จะต้องฟังเกี่ยวกับอาบัติเหล่านี้ All right, so this is a list of 32 offenses. Beside these, there are a number of offenses which are mentioned in the Varaha Purana. อันนี้เนี่ยก็เป็น32ประการที่เรากล่าวมาแต่นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยก็มีได้กล่าวไว้ในวราหปุราณะอีกเช่นกัน All right, so this is a separate listing of offenses. อันนี้ก็เป็นรายการที่แยกออกมาจากนั้น So the first one is one should not touch the deity in a dark room. ที่หนึ่งเนี่ยจะบอกว่าไม่ควรที่จะสัมผัสกับพระปฏิมาในห้องมืด So you're going to dress the deity or change the deity's clothes or do something for the deity. Don't do it in a dark room. You have to put the lights on. ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พระปฏิมาหรือว่าปลูกพระปฏิมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องอย่าทำในห้องมืด And we should, number 2, one should not fail to strictly follow the rules and regulations in worshipping the deity. ข้อ2บอกว่าไม่ควรที่จะละเลยในการปฏิบัติตามในการปฏิบัติการบูชาพระปฏิมา So we have to know what are the rules and regulations. If we don't know what the rules and regulations are, we won't be able to follow them. จึงมีความสำคัญที่เราจะต้องรู้ถึงกฎระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัดในการบูชาพระปฏิมาเพื่อที่เราจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ And if you don't follow them, then you'd make offenses and you get reactions. แต่ถ้าเกิดเราไม่ยอมปฏิบัติตรงนั้นเนี่ยเราจะได้มันก็จะเป็นอาบัติแล้วเราก็ต้องรับกับมัน Number 3, one should not enter the temple of the deity without first making some sound. แล้วก็บอกว่าบุคคลเนี่ยข้อ3บอกว่าไม่ควรที่จะเข้าไปในวัดของพระปฏิมาโดยไม่ให้การส่งเสียงก่อน So usually there'll be some bells there on the door, so that before you go in, the bells on the door, they'll ring as you come in the door, so that notifies the deity that somebody's coming in. ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นระฆังแล้วก็ให้คนเราตีระฆังแล้วก็จะทำให้แบบว่าให้เสียงว่ามีคนมาอยู่นะเป็นการส่งเสียง If people come in without making any sound, then you don't know they're there, and then you'll get a shock, and that's not good. ถ้าเราไม่รู้ว่ามีคนมาเลยอยู่ดีๆมีคนโผล่มาเนี่ยเราก็จะเกิดอาการช็อกได้มันไม่ค่อยดี
Number 4, one should not offer any foodstuff to the deity which has been seen by dogs or other lower animals. ข้อ4บอกว่าไม่ควรที่จะถวายอาหารที่สุนัขหรือว่าสัตว์ที่ต่ำกว่าเนี่ยได้เห็นให้กับพระปฏิมา Now if you keep a dog or cat at home and then you're cooking, and if the dogs or cats, if they see this food, then you cannot offer it to Krishna. สมมติที่บ้านเรามีสัตว์เลี้ยงจะเป็นสุนัขหรือว่าแมวแล้วเราก็ปรุงอาหารให้พระปฏิมาแต่ในระหว่างที่เราจะไปถวายแล้วมีสัตว์เหล่านี้ได้เห็นเนี่ยอาหารนั้นเราถวายให้พระปฏิมาไม่ได้ You cannot offer it because when they see the food, they will want to eat it. So they already enjoyed it, they desired it. So you cannot offer it to Krishna. พอเวลาเขาเห็นอาหารแล้วเนี่ยเขารู้สึกอยากจะกินอยากจะสนองความสุขตรงนั้นแล้วมันก็เลยเป็นผลให้เราไม่สามารถนำอาหารนั้นถวายให้กับกฤษณะได้เลย So the system is only the cooks are there in the kitchen, and we don't let other people in the kitchen, especially we don't let any animals in the kitchen. หลักการก็คือคนที่ทำกับข้าวจะปรุงอาหารเนี่ยคนนั้นจะอยู่ในห้องครัวแล้วก็ไม่ให้สัตว์หรือคนอื่นอะไรเนี่ยเข้ามาในห้องครัวได้ And then when the food is cooked, before it's taken on the altar, we put it on the plate of the deities, and then we cover the deity plate with a cloth so that nobody can see what's on the plate. ระหว่างทางที่เราจะยกจานไปถวายเนี่ยเราก็จะมีผ้าเหมือนกับคลุมอาหารเพื่อที่ในระหว่างทางที่เราเดินไปถึงห้องพระเนี่ยจากห้องครัวก็จะไม่มีใครสามารถเห็นสิ่งนั้น Because you often have to carry the plate through a room, you have to carry it in front of people, and the people naturally look to see what's on the plate. ว่าเวลาเราถืออะไรไปเนี่ยผู้คนก็อยากจะเห็นว่าใส่อะไรเข้ามาในถ้วยอะไร So we should be very careful to not let people look at the food before it's offered to Krishna. เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่เราไม่ควรที่จะให้ผู้คนเนี่ยพบเห็นอาหารที่เราจะเอาไปถวายให้กับกฤษณะ Everything is meant for Krishna's enjoyment, not for our pleasure. แล้วก็คือพอการปรุงอาหารเนี่ยคือยังไงก็แล้วแต่เพื่อให้พระเนี่ยทรงมีความพึงพอใจไม่ใช่เพื่อความสุขของเราเอง Then number 5, one should not break silence while worshipping. ข้อ5ก็คือขณะบูชาห้ามทำลายความเงียบ So when we're worshipping, we don't talk. เวลาเราบูชาเนี่ยเราจะไม่คุย Just like if you're offering arti or you're doing puja, you're dressing the deity, bathing the deities, at that time you cannot talk. You have to keep silent. เหมือนกับเวลาเรารับใช้พระปฏิมาอยู่อาจจะอาบน้ำให้พระปฏิมาทำแต่งตัวให้พระปฏิมาอะไรอย่างเงี้ยคือในช่วงนั้นเนี่ยเราต้องเงียบแบบคุยไม่ได้ Some people, they're always talking, they cannot keep quiet. บางคนเนี่ยพูดไม่หยุดเขาจะหยุดพูดไม่ได้ But when you worship the deities, when you're working in the service of the deities, you cannot talk, you have to be quiet. แต่ถ้าเราทำงานให้พระปฏิมาอยู่ทำการรับใช้พระปฏิมาอยู่เนี่ยเราคุยไม่ได้เราต้องเงียบ Of course, you can chant the holy name, you can chant mantras. แต่เราสวดมนตราได้สวดพระนามได้ You can say something which is from the scriptures. พูดสิ่งที่มาจากพระเวทได้ But it must be something which is authorized. It cannot just be some nonsense. You cannot speak any prajalpa. แต่ไม่ควรเป็นปัจจัยป่าควรที่จะเป็นสิ่งที่มาจากพระเวทที่เชื่อถือได้ All right, we will stop here. โอเคเดี๋ยวเราจะคำบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ
Any questions? มีคำถามสามารถยกมือถามได้นะคะ Yes, Raj, I can see. Yuvati Sachi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, dear devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, when we leave the temple, it turns out that our backs are turned to the deities. Is there a set distance from the altar where one should not turn one's back to the deities? And what is the distance? Okay. คำถามของมาจีนะคะบอกว่าเวลาเราออกจากวัดเนี่ยเวลาเราเดินออกไปจากวัดเนี่ยคือเราก็หันหลังให้พระปฏิมาแล้วก็ออกไปอย่างนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็นอาบัติหรือเปล่า Well, we cannot turn our back to the when we leave the temple. We turn our back to the deity. Yes, for example, before the gates, before the door of temple. Well, some people are very careful about that. When they go out the temple, they won't turn their back to the deity. They'll walk out backwards. Yes, Guru Maharaj, it's understandable. So you can do that, but you have to be careful. You don't bump into people. Yes, and for example, there are a lot of people in the temple, and it's not possible to do it. Yes, so Krishna understands. Yes, Guru Maharaj. Thank you very much. It's very clear now. We have to do what's practical. Yes, of course. Thank you for your If the temple's crowded, then you cannot just go out walking back. Yes. All right? Yes, Guru Maharaj. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Yes? เดินหันหลังออกนะคะโอเคแต่ก็ดูสถานการณ์ว่าเหมาะสมหรือเปล่า we have okay maybe Sri Devi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, this is concerning number 21, not to praise or eulogize anyone else before the deity, because during in our ISKCON, when the class is going on, the screen is open. Only for the offering, the screen is closed and then open again. So the speaker finished speaking. Then the temple president wants to thank him for giving a good class. So can we say thank you for giving a nice class? Can we praise the speaker like that? But the screen still open. The screen is still open. Yes. The screen is not closed yet. Well, we should close the screen before we praise the speaker. Oh, so after the class, we don't say anything to the speaker, because after that they will take, go around, circumambulate the temple, all the devotees who have come, take tulasi from the pujari, and he'll put a crown on their head, just touch the crown on their head, then they will go one round. That's why the screen opens still, not closed yet. Okay. So we don't need to glorify the speaker. Oh, good. You don't need to say anything to the speaker. Okay. Well, understood now. You can just say thank you for the lecture. Oh, thank you for the lecture. Just a thank you for the lecture. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Understood. Thank you very much. Yeah. Okay. We'll practice that in our temple then. Thank you. Really? Yeah. We're going to practice what Guru Maharaj just mentioned. Anymore. Now I'm going to practice that. Thank you so much, Guru Maharaj. Okay. Yes? Okay. Maybe Komodaki Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, with regards to Sri Devi Mataji's question, sometimes we also do Vyas Puja in the temple for the spiritual masters in like the temple hall. So that is also, is that considered okay? I mean, is there an exception for spiritual masters? Well, there is an ISKCON rule that the puja can be offered one day a year in the temple room to the spiritual teacher. That the disciples of the spiritual master
can offer Guru Puja to him one day in the year, on the day of his Vyasa Puja in the temple room. Okay. Yeah. Guru Maharaj, just a few more questions. I'm also wondering, are these offenses, are some offenses greater than the other, more severe than the other? Yes, of course. Yeah, there are. Some are more severe than others, right? Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes, you're right. That's true. Guru Maharaj, you are mute. Who muted me? Okay. Hare Krishna. Yes. Okay, now okay, Guru Maharaj. Sorry, Komadati, somebody muted me. Okay. Guru Maharaj, did you hear the question just now? Yes, I heard it, right. Yes, some offenses are more serious than others. Some things are more serious than others. Yes. And do these offenses result in the loss of taste in devotional life, or do they result in sin? How does it affect us? Well, it will depend on the gravity of the offense. The more serious offenses can definitely reduce our taste for devotional service. And the result of no taste of devotional service is gradually we may even give up doing devotional service. Okay. So the offenses which are not so serious, is it sin? Well, it's an offense. Maybe they all add up. They all add up, you see, if we keep doing these things again and again, and if it's not right, if we're making offenses again and again, then it certainly will have a bad effect on our Krishna consciousness. So sin is caused by ignorance. Well, ignorance is the root cause of sin, and because of ignorance we have material desires, and material desires often result in us doing things which are against the scriptures, and we get reactions for that. So yeah, I mean, you could say sin. Sin, if we do sinful things, of course that will affect our taste for Krishna consciousness. So there's not really a difference between sin and losing the taste for Krishna consciousness. It's the same thing. Losing the taste of Krishna consciousness is the result of sinful activities, the result of offenses. Okay. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. เพราะฉะนั้นคำถามของบัญจีนะคะก็ถามว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นกิจกรรมบาปที่เราทำมันมีอาบัติอันไหนมันแรงกว่าอาบัติอันไหนไหมนะคะกุลมาก็บอกว่าใช่บางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจริงจังมากแล้วบางอย่างไม่ค่อยจริงจังแต่จากการที่เราทำอาบัติเหล่านี้เนี่ยเวลามันอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่มันสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยหมดรสชาติในการปฏิบัติการด้วยตนเสียสละใจเพราะฉะนั้นแล้วอาบัติเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงในการกระทำนะคะโอเคปัตมามาตจีHare Krishna Gurudev, please accept my humble obeisance. All glories to Srila Prabhupada. Can you hear me, Gurudev? Yes, I can hear you. Yes. Now they say you should not cry. We should not cry in front of the deities. Now sometimes when certain kirtans, sometimes when that happens, when we see eyes, when the tears start coming, without our feeling, without our knowledge, then what happens, Gurudev? What is it? You're crying in front of the deities? No, when there's kirtan. Kirtan. Yeah. Sometimes the impact of the kirtan, I start tearing. So is that also bad? In the kirtan, you start to cry. Sometimes. So,
you have to consider if it's going to disturb other people, maybe you have to go out of the kirtan, you have to go out of the temple room. Okay. If Not that we cry loudly, like just the tears start falling just from the eyes. well, some tears are falling, that's not so bad. And Okay. you have to consider, are the deities open? Yes, sometimes there's deities, so we don't know when the kirtan is going on. So if the deities are open, then you have to go out of the temple room. Okay. Okay, thank you, Gurudev. Yeah. You have to consider how much of how much the tears are coming. If it's just a little tears, then it's not a problem. But if it's really continuous and excessive, then better you come out of the temple. Okay. Okay, thank you, Gurudev. Uh-huh. แต่ในมันเจก็ถามถึงการร้องไห้นะแต่ครูมาบอกถ้าร้องไห้แบบไม่ได้เสียงดังหรือว่าไม่ได้แบบน้ำตาไหลออกมามากเนี่ยก็ไม่เป็นไรอาจจะตอนเวลาเรานั่งเกียรติเรามีน้ำตาอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าร้องไห้เยอะแล้วอะไรอย่างนี้แล้วถ้าพระปฏิมาเปิดอยู่อะไรก็ควรที่จะไปร้องไห้ข้างนอก Any more questions? Yes, strong Vaishnavi Methodism. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. When we offer obeisances to the spiritual master, we have to tell a prayer loudly. I was thinking, what is the prayer? Is it Vanchakalpa or I wanted to know the prayer, Guru Maharaj. No. When we offer obeisances to the spiritual master, there's the pranam mantra you have to recite. The pranam mantra, Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale, and then you have to put the name of the spiritual master, like Bhaktivedanta Swamin Iti Namane, Namaste Saraswati Devi Gauravan. Like that, so that's the pranam mantra to Prabhupada. So we always offer the pranam mantra to Prabhupada. And if you're a disciple of someone else, then you have to offer, in addition to the prayer to Prabhupada, you offer the prayer to your own spiritual master. The Vaishnava, the Vanchakalpa Tarubhyascha, that is a prayer offered to devotees, not to the spiritual master. Yes, Guru Maharaj. So prayer to the spiritual master is different from the prayers to the Vaishnavas. Then บางทีก็ถามถึงข้อแตกต่างระหว่างบทสวดในการถวายพระอาจารย์ทิพย์ว่ามีการแตกต่างหรือเปล่าก็คือมีนะคะใช่วันชกลปหรือเปล่าวันชกลปเนี่ยเป็นบทมนต์ที่เราจะใช้สำหรับสาวกทั่วไปแต่ว่าสำหรับพระอาจารย์เนี่ยจะมีอีกบทมนต์หนึ่งเฉพาะของพระอาจารย์ Okay. Yes, Guru Maharaj. And regarding the contamination prayer, Srila Prabhupada said it's not very important for the devotees. So if someone dies in the family, then is there something we have to follow, Guru Maharaj, before going to the temple? Is there a contamination period or what is it, Guru Maharaj? No, Prabhupada said we didn't have to follow that. He said we can go to temple. He said if we don't go to temple, he said then we'll go on Maya. Yeah, okay. Yes, Guru Maharaj. But some people, of course, those people who are more caste conscious, then they will follow these things. Yeah, yes, Guru Maharaj. Yes. And after eating, we have to wash our feet and legs before eating also. Well, yeah, we wash our hands, but yeah. Usually the hands and mouth should be washed. Yeah, hands and mouth. Yes, yes, Guru Maharaj. The feet, you have to consider if it's possible, if it's convenient. Not always convenient. Yeah, yes, Guru Maharaj.
Thank you so much, Guru Maharaj. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. Is that it, Archana? Yes, Guru Maharaj. I can see Padma Mataji. Maybe she have more questions. I can see her hand is raised. No, I feel I've done. Oh, okay. There is 2 questions in the chat, Mataji. I don't know if Chinese question. Okay, I'll get them tomorrow morning. Okay. No more question, Guru Maharaj. Okay, so we'll stop here now. Thank you, Archana. Thank Thank you, all the Guru Maharaj. devotees. Srila Prabhupada ki jai. Guru Maharaj ki jai. Jai.